Bhí mé a chaint leis an ngrúpa Irish Learners Conversation Group faoi stiúradh Karen Browne Dunne agus siod é an chuid den chaint scríofa a bhí mé in ann thabhairt liom. Is fearr deireanach ná go brách. An cainteoir is lú líofacht i nGaeilge Uladh anseo. Ach tuigim iad, muis. Buntús cainte. Ba mhúinteoir mé. Bhí mé i mo mhúinteoir. Tá mé ar scor anois. Thosaigh David ag foghlaim 9 mí ó shin. An mbíonn rang ar líne a'd? Gabhfaidh mé chomh fada libh, a Karen. Sciáil tras-tíre. An tAoire Gearmánach. Madadh póilíní. Tá tú balbh, Mark. Tá muid mar chac ar an mbraillín, ní féidir fáil réidh linn. Fear corrathúnach. An t-aiteal idir an dá mhúr. 15 nóiméad tar éis a hocht san oíche. Bhuel, ní bhfuair muidne ceann ar bith. Diabhal snáthaid ar bith le fáil, gabh mo leithscéal, diabhal snáthaid ar bith ar fáil anseo a'inne. Is ainm neamhchoitianta é. An sloinne. Is garda slándála é. A lá beire, a bhreithlá. Bíodh lá beire mór maith a'd. Tá 10 mír agus 20 den chlár sin ar fáil ar YouTube. Tá 30 mír den chlár sin ar fáil ar YouTube. Bhí muid a chaint lena chéile cheana. An Damhán Alla. Damhán Alla Gaelach. Damhán Alla le Gaeilge. An Cut Gaelach. Is minic gur mó Gaeilge atá ag an gcut ná atá ag na hairí rialtais anseo. Caithfidh tú cuartú ginealach a dhéanamh. Bhí uirthi a bheith ina bean dheas ní mó ná mo bhean féin agus í ag cur suas liomsa an méid sin blianta. Ní bheidh tú gann ar an mbloigimín tae ná ar an ngráinnín siúcra. Nathanna an Bhúda le Scott Hauser. Ciorcal comhrá in Vancouver ar an Luan. Gabh mo leithscéal faoi sin, glaoch fóin. Déan an píosa sin i do theanga féin. Breandán Ó hEithir. Bíonn muid ag foghlaim, gabh mo leithscéal, bíonn muid uilig ag foghlaim. Coinníonn sé an néaltrú uait, a deirtear. Nuair a chuirtear ceist ort faoi rud eicínt a d'fhoghlaim tú, casfaidh tú na súile suas. Nuair a chuirtear ceist ort faoi rud eicínt a chuala tú, casfaidh tú na súile ar chlé nó ar dheis. Nuair a chuirtear ceist ort faoi rud eicínt ar mothúchán duit é, casfaidh tú na súile síos. Ag cuartú an fhreagra, ar ndóigh. Ar an Luan ag a haon déag agus ar an Satharn ag a haon déag. Níl oiread agus smid Gaeilge Uladh a'm. Ag caitheamh raithní agus ag ól poitín. An raithneach. An páiste raithní. Na comhábhair. Bhuel, níl raithneach ar bith a'm ach níl mé gann ar chaife, muis. Níl sé 40%. Uisce atá ann le hais an phoitín. Pian san áit leochaileach a bhí ann, go ndéana Dia grásta air. Bobrún eile. Céard is bobrún ann? Gabhairín. An Geata Draíochta. Taobh amuigh den choláiste, taobh amuigh den scoil, bíonn cúthail orthu Gaeilge a labhairt.